Horas ma hubanta haganupan Bapa Inang, selamat malam, salam sehat ma hubanta haganupan. Bani masa new normal on, pangarapan nami tetap kita kuat menghadapi pandemi virus corona. Janah borngin on, jalo hita gogohta marhitei persekutuanta ai ma partonggoan. Halani mengucapkan selamat mandihuti partonggoan ma hubanta haganupan, mari kita bersaat teduh sejenak. Ibere hanami kesempatan hubanta untuk bersaat teduh. Amen. Buka hita ma partonggoanta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah ma bangsa na mambahen Jahowa Naibatani, ai ma bangsa pinilihni gabe parbagianan bani. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, roh hanami panorang on hu lobeimu ibagas sihol ni uhur marparsoran hu Bamu. Pangindoan nami hu Bamu, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon ni ai parsimada hanami bani hagoluhan na humbamu. Ungkap Ham ma hauhuran nami, ase sirsir hanami laho manjalo, janah mamparibagaskon hatamu na gabe hagoluhon nami. Amen. Sonari mandoding ma hita Bapa Inang hubani Haleluya nomor 471, ayat 1, 4 pakon 5. Sada hita ibagas tonggo, martonggo ma hita. Sorapkon Ham ma tongon dameimu hubani uhur nami ale Tuhan, ase boi tarjalo hanami hata hagoluhan in, janah boi hagoluhkon hanami bani pargoluhan nami. Marsahap ma Ham ale Bapa, halani domma sirsir hanami na laho manangihon hata hagoluhan in. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Bapa Inang na ihaholongi Tuhan, horas ma hubanta haganupan, hata ni Naibata na gabe renungan hubanta bani ambilan partonggoan borngin on. Ibuat do humbani Injil Markus bindu 12, mamungkah ma ai humbani ayat 41 das hubani ayat 44. Markus bindu 12, mamungkah humbani ayat 41 das hubani ayat 44, ase ibasahon hanami hubanta haganupan. Sonon ma hata ni Naibata, sibere-bere ni na mabalu, ayat 41. Jadi sanggah na hundul ai ia tontang ni poti idop ni uhur ai, ikawahkon ma pambahenan ni halak na mabuei ai mandabuhkon duitni hu bagas poti ai, anjaha buei do halak na bayak mandabuhkon buei-buei. Anjaha roh do sada naboru na mabalu na miskin, idabuhkon ma hujai dua rimis, ai ma sasen. Jadi idilo Jesus ma susianNi, nini ma hubani sidea: Sintong do na huhatahon on bannima, bueinan do na nidabuhkon ni na mabalu na miskin an hubagas poti idop ni uhur in, marimbang haganup na mandabuhkon ai. Ai humbani lobih-lobihni do idabuhkon sidea bei, tapi anggo naboru an, ibagas hahuranganni, idabuhkon do haganup na adong bani, haganup hagoluhanni. Ia sibarjai ma das ni pambasonta, Bapa Inang, tapi salinari basaon hanami ayat 44 hubanta haganupan, sonon ma nini ijai. Ai humbani lobih-lobihni do idabuhkon sidea bei, tapi anggo naboru an, ibagas hahuranganni do idabuhkon haganup na adong bani, haganup hagoluhanni. Ia sibarjai ma das ni pambasonta, na marmalas ni uhur, ai ma halak na ra manangar hata Naibata, tapi na dapotan tuah, ai ma halak na ra mangkorjahon ai bani pargoluhanni. Tarpuji ma Tuhanta, horas ma hubanta haganupan. Bapa Inang na ihaholongi Tuhan, songon tema ni mingguanta bani panorang on, kita akan berbicara soal persembahan, berbicara soal mambere galangan, Bapa Inang. Kemudian marpikir hanami, sonaha do memang kuria ni Tuhan konsep kita memberi. Halani virus COVID-19 on memang menguras banyak hal dalam hidup kita, anggo ibasa hita bani surat kabar, ada begitu banyak orang-orang yang kemudian di-PHK, bahkan kabar yang sangat memilukan dapot hanami do humbani kuria na i Bali, Bapa Inang. Dari sekian KK sidea, kurang lebih hampir 80-90% haganupan kuria on mengalami PHK. Halani ai memang mereka begitu luar biasa terdampak hubani virus COVID-19 on. Janah bani panorang borngin on, Bapa Inang, di tengah-tengah kondisi kita yang serba kekurangan, tapi hata ni Naibata na maningon na itangihon hita bani panorang borngin on, kita juga akan berbicara soal persembahan. Janah aha na isobut bani hata ni Naibata on begitu relevan bani pargoluhanta. Mase sonai nini hanami, Bapa Inang? Halani bani panorang on hata Naibata juga berbicara soal seorang inang na mabalu, di mana di dalam kekurangannya dia masih bisa memberi hubani Tuhan. Halani ai ambilanta borngin on sesuatu yang sangat dekat dengan kehidupan kita. Bani borngin on itantang do hita haganupan kuria ni Tuhan, GKPS Saresort Tangerang on. Apakah kita akan sanggup songon inang na mabalu on di tengah-tengah kekurangan yang dia miliki, tetapi dia masih bisa memberikan sesuatu untuk Tuhan? Lang ibotoh hanami sonaha perkembangan ni galanganta i resort on tene, tapi dari bulan ke bulan sudah ada peningkatan. Bahkan adong do kuria tertentu, bahkan masa pandemi ini justru bahatan galanganni ibandingkon bani masa-masa biasa. Halani ai borngin on kita akan mengupas, mengulas tentang sada inang na mabalu yang punya iman yang begitu luar biasa, Bapa Inang. Iman yang bahkan ketika Tuhan melihat imannya, Tuhan memuji ia halani imanni na banggal ai. Halani ai na gabe sungkun-sungkun, apa sih yang dimiliki oleh perempuan na mabalu on, sehingga begitu ididah Tuhan apa yang dilakukan, Tuhan kemudian memuji ia. Janah sebelum masuk kita hujai, Bapa Inang, anggo ipardiatehon hanami bani Bibelta, salah satu kata yang tidak cukup sering muncul, tapi salah satu kata yang gati muncul ai ma kata inang na mabalu. Janah anggo ipardiatehon hita, Bapa Inang, bani Bibelta on, setiap kali inang na mabalu, tokoh inang na mabalu ini dimunculkan bani Alkitabta, maka bisa kita katakan peristiwa penting akan terjadi seturut dengan kehadiran inang na mabalu. Na parlobei, dingat hita dope kisah yang sangat terkenal, ai ma Elisa tene. Bani panorang ai Elisa ini adalah seorang nabi Tuhan. Dan aha na terjadi bani panorang ai, Elisa on sama seperti bangsa Israel dan juga bangsa-bangsa yang ada di sekitar Israel. Apa yang terjadi pada saat itu, Bapa Inang? Na terjadi bani panorang ai, terjadi ma kekeringan yang begitu luar biasa. Dan bukan hanya bangsa Israel yang merasakan kekeringan yang luar biasa. Ihut do juak-juak ni Naibata margoran si Elisa. Kemudian kata Tuhan hubani si Elisa, "Pergilah kau, Elisa, ke rumah seorang janda di Sarpat." Dan apa yang terjadi, Bapa Inang? Janda inilah yang menyelamatkan juak-juak ni Naibata. Kehadiran seorang janda ternyata bisa menyelamatkan seorang juak-juak ni Naibata. Na paduahon, anggo ibasa hita bani Bibelta, kehadiran seorang janda juga punya pengaruh yang luar biasa bani halak Israel. Begitu juga hubanta halak na porsaya. Mase sonai hanami, Bapa Inang? Idingat nasiam dope kisah antara Naomi dan Rut, apa yang terjadi? Mereka berdua adalah dua orang janda antara mertua dan menantu. Dan apa yang terjadi di dalam kejandaan ni sidea ai, Bapa Inang? Mereka harus berjuang. Dan perjuangan mereka itu begitu dihargai Tuhan. Aha na terjadi? Kemudian setelah mulak ma Naomi pakon Rut hu hutani, hu Betlehem, apa yang terjadi, Bapa Inang? Kemudian Rutlah yang menjadi anak ni si Rut on ma holi gabe ompung ni si Daud. Halani humbani anak ni on dilahirkanlah cucunya na margoran si Isai. Dan kita tahu Isai itu adalah orang tua dari Daud. Ternyata raja yang luar biasa itu tidak terlepas dari kehadiran seorang janda i tongah-tongah ni bangsa Israel. Kemudian bukan hanya Daud yang dilahirkan, anggo ibasa hita silsilah bani kitab Matius, Injil Matius, isobut do ijai, dari silsilah Daud ini kemudian muncullah Yesus yang kita percayai sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, Bapa Inang. Jadi kehadiran seorang janda yang lain antara Rut dan Naomi juga, ternyata mereka punya dampak yang begitu luar biasa. Kemudian yang terakhir, Bapa Inang, mungkin kita juga ingat ada seorang nabi perempuan. Botoh nasiam do ise nabi perempuan di Alkitab kita? Salah satu nabi perempuan, nabiah perempuan itu bernama Hana. Nabiah Hana. Apa yang dilakukan oleh Hana? Hana ini seorang janda. Anggo menurut Alkitabta, dia menikah kurang lebih antara usia 13 sampai 20 tahun. Dan pernikahannya dengan suaminya itu hanya bertahan kurang lebih 7 tahun, mase? Karena suaminya kemudian meninggal. Setelah dia menjadi seorang janda, kemudian Nabiah Hana mangkatahon hubani Tuhan, "Saya tidak akan menikah, Tuhan, tapi saya akan melayani Tuhan. Saya akan menantikan seorang Mesias, lahirnya seorang Mesias di tengah-tengah bangsa Israel." Dan ibotoh hita do, Bapa Inang, selama 47 tahun dia melayani rumah Tuhan. Hingga dia berusia kurang lebih 84 tahun, janda, seorang Nabiah Hana, kemudian dia melihat Yesus itu dilahirkan dan dia berkata, "Sebagai seorang hamba Tuhan, saya sudah merasa cukup puas karena saya mengakhiri pelayanan saya dan saya bertemu melihat bayi Yesus." Jadi humbani kisah-kisah on, boi ma isobut hanami, Bapa Inang, bahwa peran janda itu, peran orang yang tidak diperhitungkan itu, justru inilah yang menjadi, memberikan kekuatan terbesar bani bangsa Israel. Mungkin kita merasa seperti seorang inang na mabalu dalam tanda petik bani panorang on tene, Bapa Inang. Di tengah segala kekurangan kita, tetapi firman Tuhan mangkatahon, bahkan beberapa janda di Alkitab dipakai Tuhan dan begitu luar biasa. Malam ini Tuhan mengundang kita dan Dia mau, meskipun di tengah-tengah kekurangan, mari kita memberi peran bani pargoluhanta. Halani ai tor hita, aha do na mambahen kemudian bani ambilanta on Tuhan Yesus juga memuji seorang janda yang dalam bangsa Israel tidak punya peran sama sekali. Ulang ianggap hita songon panorang on tene, di mana pada saat ini perempuan itu sudah bisa bebas bekerja, menghidupi kehidupanni. Hansi pe domma marujung goluh bapa i rumah, mungkin kita menganggap, "Ya, saya kan PNS, saya bisa bekerja." Anggo bani panorang ai lang sonai, Bapa Inang. Bani panorang ai perempuan itu tidak bisa tampil di publik. Jadi anggo dong, lang adong da boru na marhorja di tempat publik bani panorang ai. Halani ai ketika seorang perempuan kehilangan suaminya, itu artinya memang masa depannya juga menjadi sangat suram. Tapi bani panorang on kita akan belajar dari seorang perempuan na mabalu yang begitu luar biasa, yang dipuji oleh Tuhan. Mase ipuji Tuhan ia? Mari kita perhatikan ambilanta ayat 41 ai. Ase ibasahon hanami sonon ma nini ijai tene, bani Markus 12 ayat 41, ase ibasahon hanami ijai. Jadi sanggah na hundul ai ia tontang ni poti idop ni uhur ai, ikawahkon ma pambahen ni halak na mabuei ai mandabuhkon duitni hu bagas poti ai, anjaha buei do halak na bayak mandabuhkon buei-buei. Ibasahon hanami sadari nari, Bapa Inang. Jadi sanggah na hundul ia i tontang ni poti idop ni uhur ai. Jadi untuk memahami ayat on, kita harus tahu sejarah, bukan sejarah ya. Kita harus tahu bagaimana keadaan bait suci bani panorang ai. Anggo i GKPS piga hali do hita manggalang, Bapa Inang? Tergantung kuriani do atene, adong tolu hali, adong opat hali. Tapi anggo bani panorang ai, dalam tradisi orang Yahudi, di bait suci itu, Bapa Inang, adong 13 galangan. Bayangkon nasiam ma 13 galangan. Dan 13 galangan on adong do ujuanni be. Aha ma ujuanni be galangan ai? Na parlobei, galangan 1 sama 2 itu dikhususkan untuk bayar pajak. Kenapa gereja, rumah panombahan panorang ai harus bayar pajak? Halani adong do peraturan bani kekaisaran Romawi bahwa setiap tempat umum itu harus membayar pajak. Halani ai ibaen rumah panombahan on, ibaen do kotak galangan khusus untuk pajak. Kemudian galangan antara 3 das hubani ayat 7, galangan on ai ma na isobut sebagai galangan untuk, aha do goranni ai, korban bakaran. Jadi galangan 3 contoh ibaen ma ai na laho korban bakaran, karena dosanya kecil, itutung ma burung merpati. Ibaen anggo opat, semakin besar dia, semakin banggal ma galangan situtungon na sihol ibere hubani Naibata. Kemudian galangan 8 das hubani galangan 12, on ai ma galangan, aha do goranni ai, hasasapan ni dosa. Jadi anggo mardosa hita, ibaen ma galanganni hubani Naibata, goranni galangan pardamaian tene. Kemudian galangan 13, on ma galangan sukarela. Janah menurut pambasaonta bani panorang on, ke-13 galangan itu harus diberikan oleh bangsa Israel, tetapi lang sonai bani inang na mabalu on. Dia hanya memberikan galanganni tur hita. Sadia do jumlah ni galangan ni inang na mabalu on, ibasahon hanami tene, ayat 42. Anjaha roh do sada naboru na mabalu na miskin, idabuhkon ma hujai dua rimis, ai ma sasen. Jadi Bapa Inang, botoh nasiam do dua rimis on sadia, atau 1 sen on, dua rimis itu ai ma kurang lebih 1/8 dolar. Anggo harga dolar sonari, Bapa Inang, baen hita ma 14.120 rupiah. Berarti satu, aha ni on ai ma kurang lebih 1.765. Halani dua nangkan ai galanganni ai 1.765, 3.650 ma galangan ni inang on. Utik. 3.650 ma galangan ni inang on tene, lang pala sadia. Anggo menurut jolma simbuai bani panorang ai, nggak terlalu banyak. 3.670 aja nya persembahannya. Tetapi kenapa dia dipuji Tuhan, Bapa Inang? Isobut bani ambilanta on, kenapa dia dipuji Tuhan? Karena dia memberi apa yang bisa dia beri. Ansai do sanggupni, ansai ma ibaen. Jadi ini kenapa kemudian inang na mabalu bani pambasaonta on ipuji Tuhan, karena dia memberi apa yang bisa dia berikan. Hita pe, Bapa Inang, bani panorang on, mari kita berikan apa yang bisa kita berikan. Lang pala maila hita memberikan apa yang bisa kita berikan. Halani anggo galangan bani bahasa Ibrani on, kata dasarni ai ma sadakah. Pakai T, TSADAKAH, sadakah. Sadakah on, Bapa Inang, dekat dengan bahasa Indonesia sedekah. Tetapi sadakah pakon sedekah itu berbeda. Kalau dalam konsep hasomanta, agama tetangga, sedekah itu nggak wajib. Tetapi sadakah ini wajib. Anggo bani hasomanta, sedekah itu selalu identik dengan uang. Tetapi sadakah itu tidak melulu soal uang, tetapi ini juga berbicara soal waktu, kita memberi sesuatu kepada orang lain, kita memberi pelukan kepada orang lain, kita mendengarkan orang lain, itu juga disebut sebagai sadakah. Dan apa yang dilakukan oleh inang na mabalu bani pambasaonta on, dia hanya punya duit 3.600 sekian. Dan hanya itu yang dia bisa berikan, dan dia berikan itu secara tulus hubani Tuhan. Bapa Inang, berbeda do rezekinta, tetapi berikanlah apa yang bisa kita berikan kepada Tuhan. Ulang hatahon hita, utik tu do on, maila ma diri mantransfer, Pandita, masa itransfer 20.000. Ya, memang itu mampu kita, ya sudah kita berikan. Kan ai do hata Naibata on, ulang paima hita adong duitta par 100 ribuan, ah, hutransfer ma bah, baru ma 100 ribu, baru songon na boi. Tidak. Hata Naibata mangkatahon bani panorang on, perempuan ini dia hanya bisa memberikan 3.600 sekian. Tetapi Tuhan memuji bagaimana sadakah yang dilakukan oleh inang na mabalu on. Halani ai, berikan apa yang bisa kamu berikan. Pemuda juga, ya, berikan apa yang bisa kamu berikan. Jangan kita menunggu kaya baru kita bisa memberi. Tetapi berilah sesuatu kepada Tuhan sebagai ungkapan syukur kita. On ma na parlobei, Bapa Inang, kenapa kemudian perempuan ini begitu dipuji oleh Tuhan di dalam kekuranganni tene? Janah na paduahon, mase ipuji Naibata ia bani na marsibere-bere ai? Torih hita bani ayat 42, sonon ma nini, 43. Jadi idilo Jesus ma susianni, nini ma hubani sidea: Sintong do na huhatahon on bennima, bueinan do na ninabuhkon ni na mabalu na miskin an hu bagas poti idop ni uhur in, marimbang haganup na mandabuhkon ai. Ai humbani lobih-lobihni do idabuhkon sidea bei, tapi anggo naboru an, ibagas hakuranganni idabuhkon do haganup na adong bani, haganup hagoluhanni. Kenapa dia dipuji Tuhan? Karena perempuan ini adalah, inang na mabalu on, isobut bani ambilanta on, dia berkorban. Mase isobut hanami berkorban? Karena hanya itulah yang dia miliki dan dia berikan itu kepada Tuhan. Jadi dong do jolma mambere galangan 100 juta, tapi belum tentu itu berkorban. Adong do jolma mambere galangan cuma 15 ribu, tetapi itulah yang terakhir di kantongnya, dan Tuhan menghargai pengorbanan-pengorbanan kita. Jadi manggalang ma hita, bukan hanya marhite duitta, tetapi manggalang ma hita dengan cara kita juga belajar berkorban bani pargoluhanta. Jadi on ma mase kemudian perempuan inang na mabalu on bani ambilanta on ipuji Tuhan Jesus. Bapa Inang, piga-piga halak do hansa na ipuji Tuhan Jesus na igambarhon bani Bibelta tene. Salah satunya adalah inang na mabalu on. Halani ai, bukan soal banyaknya yang bisa kita berikan. Bukan soal banyaknya duit kita baru kita bisa memberi galangan, tetapi ambilanta on mangkatahon, berikan apa yang bisa kau berikan. Belajarlah berkorban dalam hidupmu, dan inilah persembahan yang benar di hadapan Tuhan. Selamat marsibere-bere ma hubanta haganupan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan. Domma ijalo hanami hata hagoluhan in na paingatkon hanami. Bahkan dalam situasi pandemi COVID-19 bani panorang on, gati do ipake kuriamu on alasan sehingga mereka tidak lagi mau memberi persembahan kepada Tuhan. Halani ai kisah inang na mabalu on, biarlah membukakan pintu hati kami sehingga kami boleh tergerak bahwa kami juga bisa memberi yang terbaik untuk Tuhan. Tarima kasih ma Bamu, iondoskon hanami do haganupan kuriamu dari mulai hubani kuria GKPS Tangerang, GKPS Graha Raya, GKPS Pasar Kemis, GKPS Tiga Raksa, GKPS Serang Banten. Ham do na manandai haganupan kuriamu Tuhan, bani masa new normal on, biarlah kami boleh hidup dengan cara yang baru, cara yang lebih sehat, cara yang lebih mensyukuri apa yang kami miliki. Tarima kasih ma Bamu Bapa, atap adong kuriamu dalam keadaan yang sakit, Tuhan sembuhkan. Atap adong kuriamu Tuhan bergumul dengan masalah pekerjaan, Tuhan juga yang menolong. Atap adong kuriamu Tuhan bergumul dengan masalah keuangan, Ham ma homa na mamasu-masu hanami haganupan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, pasu-pasu Ham hanami. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amin. Bapa Inang na ihaholongi Tuhan, responi hita hata Naibata on, marhite na mandoding hita Haleluya 248, ayat 1, 6 pakon 7, Huhaholongi Ham gogohku. Domma ipatumpu hita galanganta, pasada hita uhurta, ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, panompa janah harohan ni haganup, tarima kasih ma bani panumpakion-Mu bennami das hubani panorang on. Sonari ipatumpu hanami do galangannami hu Bamu, na gabe hataridahon ni tarima kasihnami Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pararatkon harajaon-Mu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawabnami tarlobih i kuria-Mu, na gabe hasaksion ni haporsayaonnami hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan ampa tonggonami on. Amin. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Horas ma hubanta haganupan Bapa Inang, salinari sobuh hanami, selamat beristirahat, salam sehat, dan tetap kita bersukacita. Halani hati yang gembira adalah obat yang paling mujarab mandompakkon pandemi 19 on. Tuhan mamasu-masu hita. Amin. Siluah nami, o Tuhan.